My name is Sten, presenter or Kitaka presenter Sten, aka update man all the way from Sten TV worldwide. Kora subscribe kuri n'urubuga rwacu mu kubandanya mwironkera amakuru agiye atandukanye avugwa mu entertainment yacu ya 257 Buja Flavor, na cyane cyane kuba artist ibacu ni Big Farious. Twaheruka mu myaka 5 iheze, mu myaka 4 mu marap agiye atandukanye ya za Konzo ya Kinko, za Kima wa Sten, izindi ndirimbo nyinshi zagiye zikundwa zikozwe mu mudiho wa rap no muri Big Farious Mugandezire, CEO wa Bantu Boy Record. Uyu mwanya rero turiko turavugana management y'ikabihejeje kumenyesha yuko uwo muri Big Farious soon agiye kutuzanira ikintu gishasha gikozwe mu mudiho wa rap. Ikintu kaba kiriko kiratangaza benshi kubona Big Farious ariko arasubira muri uwo mudiho wa rap, na cyane cyane yaha benshi bari bamunyotewe muri uwo mudiho kuko yakubise muri uwo mudiho ibikorwa bye bikunda kugenda neza. Kugerageje kuraba ndavuga za ndirimbo za Konzo ya King Kong narimeje kubibabarira, ni indirimbo zafatishije henshi yahagishoboka. Ugiye kuraba za Kima na Sten, indirimbo zagerageje gukundwa cyane. Indirimbo noneho za Big Farious nyinshi uzindizera neza kari za rap, naho ushobora kwandika ngaha muri commentaire nyinshi ushobora kubumenya za Big Farious na rap. Ni indirimbo rero ya rap igiye gusohoka vuba cyane, nizere neza kari gikorwa cyiza, nizere neza kari gikorwa giye gutuma Big Farious asubira kwifatira uturere tugiye dutandukanye, na cyane cyane muri EAC East Africa. Reka sindabarambiza amajambo, ahubwo icyari kubamenyesha yuko igikorwa Big Farious agiye gukora soon ari igikorwa cy'amata n'ubuki kigiye gutuma umuziki wa entertainment yacu ya Buja Flavor ugira kandi gaciro kuruta, kuko Big Farious ugerageje kuraba mu gihugu cy'u Rwanda baramutinya kuri rap, ugerageje kuraba mu bihugu bigiye bitandukanye ni maintazo menshi dushikunda gukurikirana. Iyo bavuze Big Farious umva bamutinya kuri iyo rap, kuri style ya rap, baravuga ati ujya mu type n'umumesha. Reka ntobarambize rero amajambo, share, subscribe, wongera usige na commentaire yawe yingene ushobora kubivuga k'ivyo bintu, yingene ushobora kubitahura wewe na ide yawe ushobora gutera muri entertainment yacu, si kuri twebwe gusa ahubwo nk'igisabo canke nk'impanuro ushobora gutanga mu ba artist, mu bantu bose boba bari muri entertainment ya Buja Flavor, kugira turabe ukuntu dushobora kwinuwana mu guhagurutsa umuziki wacu wa Buja Flavor. Turabakunda cyane, mwari kumwe na Sten presenter cyangwa se umwite presenter Sten kuri micro za Sten TV worldwide. Ciao ciao till the next time.